Bokajan Electrical Subdivision APDCL pen kilopon rihing ame dilai pen hidipia hawarapan kipi kememeajo raratum kisung kacecak nang penang andolo. Nona kai ke rihing ame le ave pulote kedo ke thakja phana kisung do. Athe hako ason milurami pensi ajo apor hemasai keklem ipuke asap akisung ason si do tanglo. Rihing amia tu kakhelandang jong se avi pulote lokichali amumara tumta lokichali japhan akisung do. Jasamet non barda apor mate kipang oga botora hut anu tinta hemarlo fan lapen AC kachi du pensi ke doji senin ke hang. Bonta lasona pora hut si power supply avi kwa bangke muni ratum amina ahem kachedo anta akisung nang dokoklo. Lapen nona kaya hut ke kaddo kavita mere hing pensi sai ke klemun sai de. Lasona hut si mere hing ke dam pikke raratum mang huprongsi dokoklo. Lapena jo polote kanting siring kipang ok pensitame dunang koklo. Lasi raratum Bokajan Electrical Subdivision aphan aprang ason nesen ameka che thora barsai kipi pon berje aphan kachuningri padopon. Dilai pen Bijoy Rongpi Karbiang Long Live.